Dali. Magdula, may diri guys. Minecraft Pocket Edition. Pero mag PvP me. Balik mi sa among world. Play. Sala. Akong kauban niya si personal na kong voice chat. Voice chat ba? Ana? Voice chat ba? Date lah. Reset the world. Uy. Laga creative man ta niyo ikat dos king dara Ay, guys soy. survival na me Ay, guys soy. ay mao na nito ang greatest survival gyud buang uno gahi ka Ay, soy. gahi ka Hala, gakon. dagan dala Hala, Gahi ka? gakuan jud. Itong pusyon. wak kuwan raman ne hey doy nagagurdi na pul ka ko wala saka bot ka shield up bonja bara pati Nasunod siya. you want this pam I want you man come here man this shield Luy, nalibat. no dili ipipight na nina mo snowball Wala kay go. igo na biya ka wala na ko you want this Uloy, lobo. lobo buang ka how dili ka kakuan daw na don't be an idiot Uy. I can be manic Uy. Gatakilid ako sa lipon. Run! No good. Kaya gibatan ni mo ka Uy! Uy, may gani. May nakuha na ko. nakakuha kag laba try daw ko Stand for witness time. Uy! You don't wanna hurt me, man. I hate you, man. I hate you. I hate you, man. Don't be ay, anong gusto ko naman ka, Wala lagi ko kay go. Igo You naman are yung dream sabi. boy. Our dream boy. Anong dream boy? Lucky bit ka. Anong dream boy? A dream boy, okay. Uy. Dogon, uy. Uy, nalibat ko. Sige, pangkuan ba? Ikaw rabita po'y maunay. Yeah. Ano na kong bomba or dili? Ay, wala. Manay ka.
Kuwan ta? Kuwan ka? Teka. Nabayot mo ka. Sangga. Dali. Ay, pag... Halan. Saan naman gibutang? Ilan naman kayo na ko na. May gani, kaya wala ko'y boom. Wala ko'y kuha. Uy, oh. Ilan ni mo guwan? May gani, inakid. Kan. Alo. What the fuck, you? I hate you, man. I hate you so much. I hate you. I Hello, guess. inamay. Naman na. Gusto mo na, uy. Dagon. I still love you, man. Still love you. Kayo ipatyan ka na ko. Ipagdagan! Bah. You want this? You want this? You want this, man? You want this? Laloy. You want this? You want this? Agay. Unsa ka? Agay. Yati. Dugayan ni mong mamatay kag buang. Master ko si Jimhoy. Unsa ka? Luy. What an idiot. Uy. Buwan. Nga nabayat nga. Kami, man. May tingat. I hate you. What an idiot. That will blow our house, man. Oh, break the cake, no? Break the cake, oh. What an idiot. I could kill you, man. You use yet. Man, gubat naman yung sword na. Wala pa nagbubuha ko. Wait, damage. Sama na yung sword. Pikas mo na. Pikas na. Oh, Sword na bow. Natawa ako, natawa. Asa. Kasword ang. Kasal dyan, no? Natawa pikas yung gigamit din. Nung tawa, ayaw mo yung gigamit mo. Unsa na akong gamit?
Wala mo. Kanusap ko man ka mamatay buwan ka. Kadami dyan. Ito ni Mikey Saryod. Agay. Dugan doy. Come here, boy. Naduga. Gaya lagi kayo na kumukadagan dong. Butlang kay nako. Gi-curse ka nako. Daya mo. Wala di ka kabalo sa mga skill sa mga kuan diay, mga PvP hunters. Dako kay na. Tulontol gid ko. Tulontol gid ko. Patkin gid ka nako. Na, sam ni balay ay. Abuang. You can get me. Bugok kay ka. Makatulog ngid ka. Di ka galit la. See you for part 2. Bye.